Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Chit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu LA constituency arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen longle patta kejoi pen keron pon amei paman pon. KSA isivet kepangrum pon along meiphul pen konchunbang anghoi kangvai pon along semi Karbi Anglong along kedo kethe ding lapen man pen kedun ta chetongdun petji aphansi Karbi Rong Asar Amei atum pen kachiningri pon. Umjakini Forest Range kepar pon Papura Forest Beat adung along thengpi kanghu pon atruck kenep pon long. APHLC Central Committee atum pen tongsekot pen amethang boha along pherangke amei kangni pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong along kedo khei barim mate Inglongso akhei atum an methang longle ahemphu atum longle patta dovek nangji pu pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen bor-i ponsi purthimi akemangphu athepi en pensi kedamtang Phaiknu niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong Amri LAC constituency angkang arat atum aphan longle patta keron pon amei pangcheng ponsi LAC tin along pen semi nangron bom bang bomlo. Lapuson thakthaksi Phaiknu niphai 27 arni Diphu LAC angkang arat atum aphan semi Diphu Taralangso President Field along semi longle patta keron pon amei paman pon. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Raju Tisso, EM, MAC lapen ke kaprek prek man pen kedun ta chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen rat atum aphan labangso patta alo keron pon labang ke ahok patta alo lo. Bonsitame inut banghini atum methang jongjong political party ale chepalongji aphansi labangso patta alo ke labang ahokpet kali, duplicate alo pusi rat atum aphan chongthui chobailo. Lasi rat atum sitame lapuson chongthui chobai alam abangke manghudun nangne pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningje pon. Labangso patta alo labang ke duplicate kali lapen ke ahokpet alo lo. Labangso patta alo along pen sitame ARO, SK Mondol atum te ridak sitame dolaplo. Lapen labangso patta alo jongsi duplicate pinak do putangte CEM anghoi pen masi chisun tukji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen rat ameipi along lamjai pon. Don marli atum, lason Karbi Anglong temon kelangno, penang abangphu bangphi atum amethang jongjong political ale kelongji aphan penang asai angdeng latum rat angno temon kelangno pon thaplo. Lasi duplicate lo, nangpeklang lo duplicate pulote. Non nelitum lang isi, lason ningkan mo, sari kuri nelitum pilo, 80,000 original si pilo. Lahelo, ARO signature dolo. SK Mondol atum signature dolo, dak number dolo, patta number dolo. Hithi aphi ke dharna. Ko-an lo rat aphan pachobai lang don marli atum. Kali ma kalang. Re-election dolo ma ante. Re-election doji, ne thandak pala teman chinine chinine 2027 re-election do putu. Complain pen. Dharna kedo pen chenglo. Flyover le nangbi ta. Dak ke dharna do sasa. Ani so arji tho. Solar project le nangbi ta, dak ke osomar ave arji tho. Lahai kethan tap kethan phru, asai angdeng abangke, neli dak ameipi pini purthimi akemang, pensi halaso abangphu bangphi atum aphan ington nangji pusi neli pu. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen 80,000 arat atum aphan ke akejoi pen longle patta pi pajir pon-etlo, lapen non second phase bi puthot longle patta ron pon thupo. Laso ahut MAC constituency along si bi Team Karbi Anglong atum pen humri damsi rong asar atum pen chingki chethan amei sitame pado ponji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningje ponthu. Akejoi alongle chiri throksi an ke, akejoi alongle tangka poisa pinangne pin pensi patta kipi. Non an nelitum sari kuri thousand pi-etlo. Laso aningkan angbong nelitum lakh isi akejoi pen kipiji aphan nelitum chesik ponlo. Lapen ke moning abangke ako lakh isi. Moning abangke MLA kali, MLA wise kalilo, MDC wise si alongle patta akejoi ron nampo. Laso alogot pen nelitum dak public pen interaction program doji. Pi pi asai angdeng longlo ma longle ma. Lasi along tin a constituency, 26 constituency along 16 a constituency ta nelitum damji. Dam pensi SP, DC pen chenglok. 30 department in charge, Principal Secretary pen chenglok, Joint Secretary, Secretary, officers kedo-an, lapen ke EM, CEM, lapen MLA, lapen local MAC, MP kedo-an ta itum humri damji. 26 constituency, chiklo jonni angbong nelitum petangji. La tangdet pen March achiklo abangke nelitum ako District Planning Board along kopi a-scheme ma rat atum halaso pinpur nangpi ateng pen, mate halatum pen lam chepechoi ateng pen kenangsot sot asai angdeng an abangke nelitum dengponpo, lapen ke ningkan isi angbong halahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum klemponpo. Pining lakh isi apatta ronlo, moning lakh isi apatta, moning isi lakh isi apatta, ningkan thom padun ron pen lakh thom apatta akejoi pen purthimi akemang paplengpo. Jongsi original kali pulote ne CEM amatsi chiri-an daji. Latum ne mo rarak nu si ningjelo. Jongsi duplicate apatta lo pulote neke CEM arpu pensi chiri-an detpo. Choklo bo. Phaikuni niphai ingkoi ra throksi arni Karbi Rong Asar Amei atum pen tongsekot pen Diphu Taralangso KSA asai hem along pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke RGD ingklui pen Karbi Rong Asar Amei lapen ke Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society atum pen bor-iponsi Karbi Lo Charli Asong song pho pen isivet donangji pu alanglitum pen kebor-ipon ateng pensi non kevangji Phaikuni niphai ingkoi ra nerkep mate penap Diphu Taralangso Longmirjing achatai along KSA isivet kedoji aphan meiphu lapen ke konchun abang anghoi kangvai pidoponpo. Labangso kangvaipon along pen semi KSA ro pho semi kachetongdunpetji aphan alanglitum pen chiningripon. Lapen ke Karbi Anglong along kedo kethe keding lapen man pen kedo atum an semi KSA isivet kedo kepangrum along kachetu cherapdunpetji aphansi alanglitum pen labangso pherangke amei along chiningripon. Labangso pherangke amei along pen Karbi Rong Asar Amei ameiphu Dhorom Teron lapen konchun abang atum chetongdun. Karbi Anglong arat lapen angtan a-Karbi arat lapen ke chinghon media kadokave aphan aphrangsi kardom pajirlo, pini nelitum laso pherangke amei kebipon. Lasi pini nelitum bangso pherangke kebipon aputhak alam ke lapu helo. Kedamtang ning chiklo jon nerkep an KSA klaivet kedoji aphan si itum Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Lammet Amei anparta ex KSA lapen ke song throk atum sitame itum aphan nangcherap nangchetongdun. Alanglitum pen si pini vangbom vangbom pen pini an tarik ingkoi ra throksi nanglelo. Lasi laso aputhak along nelitum Karbi Rong Asar Amei pen sitame angtan kedo KSA, Karbi Anglong angtan kedo KSA abangphu atum aphan lapen ke Karbi Anglong angbong kedo man pen kedo asong asong atum aphan sitame nelitum jongjung pen ahem ahem dam thekthe, chithi keron dam thekthedet, keduk keron thekthedet. Tevoiphit sitame alanglitum aphan nelitum phone pen chot sitame pen WhatsApp pen pathailo. Lasi alanglitum sitame kadokave ke lapen ke KSA chingrum pu aning the pen nelitum penap KSA ro phli atum aphan sitame matang ke ro pho alanglitum sitame puthot aning chirui pen hoitu vangji tahai mene. Lasi ro pho pusi nelitum panong verlo kaita share korte jan pusi. Lasi alanglitum aphan kadokave angtan KSA lapen ke dak Karbi Anglong man pen kedo social organization hamphang asong pen aphan sitame nelitum WhatsApp nangkepale an, kedo pale an ke moning arni la KSA kilik along sitame alir acham lapen ke ahirjume nangpidunpo pusi angtan KSA atum aphan lapen ke Karbi Anglong man pen kedo social organization atum aphan an sitame nelitum Karbi Anglong arat pen arat atum aphan nelitum Karbi Anglong kachinghon akorte ingjir kethe kere tokbangphu bangphi lammetpi lammetpo an sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen sitame alanglitum aphan hirjume lapen ke jakong horang KSA iklaivet doji pu ningthe pen nangtum aphan kachiningri ponlo lapen thu nelitum Karbi Rong Asar Amei pen sitame KSA iklaivet doji aphan arnam hirjume hangponsi penap KSA iklaivet, ipengvet 1952 halaso Pratap Chandra Tokbi lapen Gandhiram Timung kepamantang a-KSA isivet kepamanji aphansi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kabor-i pon. Lason hadaksi nangkacherap nangcheto ser korte, rup korte, Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society, lapen ex KSA meiphu chunbang atum, lapen ke song throk le ot abangphu atum, alanglitum pen pensi kadokave Karbi akhei along kesung keboi longri rongpat ilam aki kepachun thekji aphan, khei aphan arjap thikpon thekji aphan pu pangrum pon. Pini laso media along angno kedo alanglitum, nelitum angbong sitame alanglitum aphan asong tin atum aphan tame kelele dut thai mene mena. Sita bangphutin asong manpeng kedo asong atum sitame kethe kere lapen ke tok bangphu bangphi, lammetpo lammetpi, kiripo kiripi atum aphan an sitame nelitum kadokave aphan tame diya ponpo pusi nangtum kadokave aphan ta Karbi Anglong arat aphan nelitum chiningri ponlo. Lasi kadokave sitame nanglitum ahirjume long ponpo pu ningthe pensi penap Karbi lo kacharli asong isaivet iklaivet kilik along hirjume nangpidunpo pu ningthe pensi pini nangtum aphan kadokave Karbi Anglong chinghon arat do-an lapen ke angtan a-Karbi arat do aphan tame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kardom pajirlo lapen ke kurvangthu pajirlo, kardom. Anglong abangke langroi langjeng lapen ke thengpi thengphrang kelirseng ajok pensi penang an ke nongme sitame nangchethang bomlo. Bonsitame thengpi kanghu atum kilitpik ajok pensi non abangke Karbi Anglong thengpi thengphrang sitame nangjum bom asonsi thekpon longlo. Lapen lahai thengpi thengphrang keparaikom dunji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Forest Department pen chenglok State Government atum pen sitame achiklo jonvang lahai ingdam raikom sakhi atum sitame abainong si bipi pon bomlo. Lapen ingdam raikom sakhi atum kedo kachrok tok ajok pensi Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon Umjakini Forest Range, Papura Forest Beat Office ingdam raikom sakhi atum kedo kachrok tok ajok pensi kedamtang Phaikuni niphai 25 ajo porphai 10 ra minute 30 apor malom pen thengpi kanghu pon ihum atruck sitame nep pon longlo. Labangso along pen sitame, labangso atruck along pen sitame thengpi kerot pon akrot sitame ingdam raikom sakhi atum pen spray deng pon longlo. Bonsitame kangtingkuk ajo avarsai cho-en pensi labangso truck ketevar abangphu lapen ke thengpi kanghu along kacherapdun abangphu an tame kat-etlo pusi ingdam raikom sakhi atum pen pachini pon. আমি as usual patrolling duty, আমি as usual patrolling ডিউটিত আহিছোঁ 8:30 বজাত। আহি পিনে তাৰপিছত আমি জংঘলত এম্বুছ কৰি আছিলোঁ। হয়। এম্বুছ কৰি নদী সিপাৰৰ পৰা আৱাজ পাইছোঁ, চাউণ্ড পাইছোঁ, গাড়ী সোমাই আছে বুলি। হয়, হয়। তাৰপিছত আমি আস্তেকৈ নামি গৈ, বেলেগ চাইডৰ পৰা নামি গৈ পিনে আমি জংঘলতে সোমাই আছিলোঁ। হয়। তাৰপিছত গাড়ী দুটা, এটা গাড়ী জংঘলতে আছিলে আৰু এটা গাড়ী আহি আছিলে আমাৰ ফালে মুভমেণ্ট। হয়। এটা গাড়ীত দুই পিচ নে তিনি পিচমান লোড আছিলে। সি পলাই গ'ল। আৰু এইটো গাড়ী পলাব লওঁতে আমি এটেক কৰিলোঁ। এটেক কৰিলোঁ মানে কি, লাখুটি দি। এই আমাৰ হাতত লাখুটি আছে, এই লাখুটি দি আমি চাইড গ্লাছ আৰু ফ্ৰণ্ট গ্লাছত এটেক কৰিছোঁ। এটেক কৰোঁতে ভাঙি গৈছে। তাৰপিছত সি বেছিকৈ কাটি যাওঁতে খালতে সোমাই গ'ল। হয়। খালত সোমাই যাওঁতে ফচি গ'ল। এইটো গাড়ী এতিয়া আমি লৈ আহিছোঁ, গাঁৱৰ মানুহে আমাক হেল্প কৰিছে। হা, তাৰপিছত এতিয়া আমি এতিয়া ৰেঞ্জ হেডকোৱাৰ্টাৰত লৈ যাম। সেই সময়ত যে গাড়ীটো দুইটা পাইছেনে? অ। এটাতো পলাই গ'ল। এটাতো পলাই গ'ল। অ, এটা পলাই গ'ল আৰু এটাহে আমি পাইছোঁ। আৰু এতিয়া পোৱা গাড়ীৰ ভিতৰত কি কি পাইছে চামান? দা আছে আৰু কৰত পাইছোঁ। চামান আছে এতিয়া? আছে। দেখাবিচোন। তেওঁলোকে এইবোৰ বস্তু লৈ আহিছে। হয়। এইটো চাওক। আৰু এইটো আমাক ইয়াৰ আগতে এইটো খুলিও দেখুৱাই দে না, জেগাটো। এটেক কৰিছিলে। আমাৰ ষ্টাফ, মানে ইনফৰ্মাৰে, ষ্টাফ তেওঁক এটেক কৰিছিলে। এতিয়া চাওক, জংঘলত আমি বিনা হাথিয়াৰত এনেকা যাব লাগে। হোমগাৰ্ড থাকিও আমি একো কৰিব নোৱাৰোঁ। এই ড্ৰাইভাৰখন কেনেকে পলাইছে? তাৰপিছত আমি এইফালে মই লেফ্ট ছাইডত আছিলোঁ, ড্ৰাইভাৰটো ৰাইট ছাইডৰ পৰা ওলাই গুচি গ'ল, পলাই গ'ল। চাবি এৰি পিনে পলাই গ'ল, এইটো চাবি আছে গাড়ীৰ, এৰি পলাই গ'ল। আৰু এতিয়া গাড়ীখনটো ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নম্বৰটো গম পাইছেনে? কি কয়, নাম্বাৰ প্লেট নাই। মই এতিয়া গাড়ীৰ ভিতৰৰ চেচিছ নম্বৰটো লৈছোঁ, ফটো মাৰি লৈছোঁ। মই এতিয়া লোৱাৰ পিছত মই ছাইটটো ইনস্পেকশ্যন কৰি মই পাঁচ পিচ তাত, কি কয়, কাটি থোৱা হেৰি পাইছোঁ। হয়। মই আনি কেম্পত, পামপুৰা কেম্পতে ৰাখিছোঁ। হয়। এইটো পিছত মই মেজাৰমেণ্ট কৰিম আৰু ভেলুৱেশ্যন ষ্টেটমেণ্ট এইটো তাত মোৰ ডিটেকশ্যন ৰিপৰ্টত মই হেৰি কৰি দিম। আৰু এতিয়া, Phaikuni niphai 27 arni All Parties Leader Conference IAS retired J I Kathar amethang aboha along pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along alangli pen kaningjepon ateng ke Mizoram alongri along khei angbong kacharvo pen suluk sudak atum nangkejap pen ajok pensi ongdung Kuki atum pen semi Karbi Anglong along nangchepachongsi bohar kedoji aphan nangbor-ilo. Lapuson apor ahut lapu anat Karbi Anglong Autonomous Council abangke lahai Kuki atum aphan Karbi Anglong pen kephlungji aphansi saideng pon thuronglo. Tangte kopi apotsi Bangladeshi pen kevang Karbi Anglong along ko-an aningkan pen nangkedo aphan ke pini arni kephlungji aphan thangnat lam kavedetlo. Lahai Kuki atum aphan abangke Karbi Anglong along konatsi kedo ma pangrumpet pen elong adim relief camp bisi chiklo jonni jonthom aphi pulote lahai Kuki atum aphan puthot Manipur alongri along pachedamdunji aphansi Manipur Gov atum aphansi pinkha nangpo. Lapen ke Manipur along lapuson suluk sudak atum nangkejap aphuthak ke CM Dr. Tuliram Ronghang pen lamthe sinat ta chepaklangdundedet pusi All Parties Leader Conference amaiphu IAS retired J I Kathar pen pherangke thengno ningjepon. November 25 arni Center Bazar along land patta keron ahut ilitum a-CEM akehai pulo Karbi Anglong arlo Manipur pen 1000 Kuki refugees dak vanglo pusi pu. Lapen alangli latum aphan dak papedo longledetji pusi kipu. Pedo longle abang ke itum heno pupe, ba me pu ta pupe. Seta non amat abang ke alam abang lapu aron ateng pen ke alanglitum Kuki refugee atum hala Manipur along kechok keteng kapithi klempik apotsi alanglitum dak nangkachepachongji si vanglo. Lapotsi aron ateng ke alanglitum aphan rira relief camp alongsi bi nangji. Lapen relief pi nangji latum aphan. Papedam jamlote mo aphi konatsi kedoji ma, konatsi kedo ma pu thekthedetji. Lasi relief camp alongsi bi nangji. La Manipur pen kevang a-Kuki atum alam abang ke pethetanlo. Seta non ning chiklo jonthom bak aphrang Bangladesh along chikurmar seilo. Hindu Bengali atum pu India arlo nangkatpiklo pulo. Lapen ke chinilor alamlo, Karbi Anglong arlo nanglutpik alamlo. Seta ilitum a-CEM laso alam ke thangta pupe. Bangladesh pen kevang a-refugee la non kevang mi puchot ta kalilang. NRC along amen kave illegal immigrants akaheno pen kevang 1,60,000 bak ta do pu. Hala aphan phlungji pu non anta phlungpledet. Hala ta CEM thangta 450 Bongali Hindu a-family dak Uttar Borbil PGR, VGR along le cherai thiplo. Latum alam ta ilitum a-CEM thangta ningjeje. Latum aphan phlung nangji pu. Lapen ako Liaghat along 371, chiri 371 alongle Irrigation Department alongle Bihar pen kevang amonit atum cherai thiplo. Laso birudhe ta itum a-CEM thangta ningjeje. Toithuji pu ningjeje. La CEM aphan RSS lapen Bongo Sena atumsi ketoisi la non Kuki bang 1000 do pu atum aphan phlung nangji pu non kapaningje. Lake Kuki pen Karbi atum angbong kapachechok, kapachetheng, kapachepithi akam keklemji aphansi la Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum arlo arlo pen keklem. Netum arjulong police ta toilo pusi pu ha Singhason anatthu, Kuki arong anatthu. Seta la Uttar Borbil bethi ke toitedet ke ante. Lapen along along konatsi Bangladesh asor kevang ma pu ta kapiri ta toitedet ke ante. Lasi non nelitum kipuji abang ke, laso alam abang, la Adivasi, Kuki refugee atum abang aphan ke, non ke relief si kipi nangji, lapen Manipur government aphan condemn nangji, pen alanglitum aphan pu nangji, alanglitum hadak ning kangsam papevangthu serak nangji, lapen la Kuki a-refugee atum aphan ta hadak pachedamthu long nangji. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.